Selamat pagi teman-teman, kawan-kawan yang dimanapun berada. Hari ini saya nggak bisa ngomong apa-apa ini. Suatu pemandangan yang menurut saya sangat-sangat mengirit hati. Apabila Anda di sini, itu akan merasakan suatu sakit yang luar biasa. Suatu sakit yang sangat-sangat bisa dirasakan bahwa alam begitu indah, tapi luar biasa, saudara-saudara. Demi Allah sakit banget kalau kita ada di sini menyaksikan seperti ini. Inilah Curug Cipendok yang salah satu aset atau salah satu pariwisata unggulan atau pemasukan daerah di Kecamatan Cilongo. Seperti ini keadaannya. Lihat kawan-kawan. Ini yang mengalir itu benar-benar air bercampur lumpur, lihat saudara. Saya nggak bisa ngomong apa-apa nih kawan-kawan. Nggak bisa ngomong apa-apa saya.